Continuando cu otro informe, pa un motibo of otro parlamentario pa avp Donny Rasmijn ta sinti su oponentenan di gobierno den e fraccion di mep no kier proteha e ciudadanonan na Sabanilla Abou. E discusion politico riba e plannan pa conberti e buraco den un landfill ta keda bibo. E parlamentario cu ta mustra desaprobacion pa depositonan ilegal di sushi ta bolbe observa e plannan pa cu e area. Pero, ademas di opinionnan publico, nos sa cu ciudadanonan di e area a expresa nan opinion ku un akshon di firma. Pero un seshon públiko den Staten pa atendé ku e asuntu aki ainda no a mira lus di dia. Segun frakshon di avp e opositornan di gobièrnu sintá e otro banda den sala di parlamento ta insistí pa evitá un landfill na Sabanilla Abou. Ta trata di un buraku ku a surgi di kobamentu di santu i ku awe kisas por ta asta un peliger pa kas i siudadanonan den e bisendario. P'esei Serlimar, apoyá pa gobièrnu, kier tapa e buraku aki segun un aserkamentu sostenibel. E idea ku Serlimar tin ku gobièrnu ta pa bin pa yena e lugá ku inert material, ku e materialnan ku si nos wak pariba di aeropuerto, di hendenan ta yenando nan ta dèmpel areanan, bo ta wak nan ta dèmpel e ku materialnan di konstrukshon, bo ta wak ku konkret, ku diferente palo ku nan aki, únikamente Ku na Sabanilla Abou bo ta haya e matanan tambe ku ta wòrdu kortá ku ta wòrdu bentá ei dennan. Ke men e koki ta algu inert i bo ta yena ke parti di materialnan orgániko ku ta normalmente bo ta haya tur parti na Aruba i esaki ta pa bo restablesé, bo ta yena e burakunan aki bo ta restablesé naturalesa einan. Asina mes no por bende e idea aki na frakshon di mep. Si bèrdat, si bèrdat nan ke protehé e bario, nan ke protehé e hendenan, nan ta wak un tiki mas pa sùit unda ku yen di sushi ilegal ta wòrdu bentá, tur sort di sushi ta wòrdu bentá einan. Awor mi ke bai wak di kon partido mep no ta bai kampa einan. Bai pone nan trailer einana i bai kampa einan, bisa e hendenan aki boso no por benta e sushinan aki den lugarnan aki pasobra bo ta susha e bario i e ta sushinan ku bo ta benta ilegal den e bario. Ku si tin tur e konsekuensianan kuné. Bo ta benta nan ta wòrdu bentá ku tur sort di material ku no tin niun kontrol riba dje, asbèst, kímiko, bateria, whatever. Awor bai para einanan anto kritiká. Bai pone bo trailernan tuma firma. Bai stòp e hendenan aki. Bai stop nan ku ta hasi kosnan robes. Pero no, bo ta bai, bo ke bai stop algo ku ta na benefisio di e e bario, ku ta na benefisio di pais Aruba. E parlamentario ta kere ku esaki ta hasimentu di politika, pero asina mes habitantenan den e área a hasi uso di nan derecho di ekspreshon i a apoyá un akshon di firma kontra e plannan pa tapa e buraku. Lo mester a trata e asuntu aki den Staten, pero Nada ainda. E bèrdat ku nos ta bai handle esaki den un OV ku lamentablemente prome biaha ke lo wòrdu geschedule, ministernan no por tabata ta ei presente, ke men mester a reschedule i despues di esei nos tin e problema ku nos tin onderbezetting di nos griffier akinan na parlamento unda ku e ta hasi hopi difisil pa nos por tin otro reunionnan i nos tin ku bai handle Tur kos den un sistema di di priority, anto ku esaki ta trese kuné ku ainda e reunion aki no a tuma lugá, pero siguramente di nos banda tambe nos ta pusha pa e tuma lugá pa nos ke haya klaridat den esaki. E bario bèrdat a firma kontra esaki, pero lokual ku mi ta haya ta nan derecho i nan tin ku bringa pa nan derechonan. Pero algo cu mi no ta, y mi por bisa tambe cu partido mep a bay sostene full e movement aki, pero un cos si cu mi no ta comprende dicon partido mep, dicon e bario, dicon hendenan ta acepta si pa dumpnan ilegal, ilegal mi ta bisa, unda cu tur sushi ta worde benta, dicon nan ta acepta esey si cerca di nan cas. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. E miembro di frakshon berde den parlamento tin difikultat pa komprondé kon tin pensamentunan pa sostené dumpnan ilegal i di otro banda ta kontra un landfill kontrolá, manera lo ta e kaso na Sabanilla Abou.